Universidade da Paz lamenta servisu Ministériu Superiór Siénsias no Kultura ne'ebé halo inspesaun iha UNPAZ sein karta rekoñesimentu. Lamentasaun husi Universidade da Paz ba servisu Ministériu Ensinu Superiór no Kultura ne'e hato'o liuhusi konferénsia imprensa iha Dili, kuarta-feira semana ne'e. Portavós Fernando Dias Gusmão hateten, Universidade da Paz hanesan instituisaun privadu, hatene obrigasaun ba governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, maibé UNPAZ la'ós subordinadu ou membru husi estrutura ministériu nian. Nia dehan, durante tinan hira liubá, UNPAZ sempre estabelese relasaun di'ak ho ministériu liuhusi aprezenta relatóriu anuál. Iha relatóriu anuál ne'e, UNPAZ esplika kondisaun tomak kona-ba progresu no dezafiu atu governu bele akompaña di'ak. Objetivu hosi konferénsia imprensa ida-ne'e maka, primeiru, Universidade da Paz hato'o lamentasaun ho mekanizmu servisu ne'ebé maka la'o entre Ministériu Ensinu Superiór no Universidade da Paz. Universidade da Paz nu'udar instituisaun privadu, dala ida tan, instituisaun privadu, i nia hatene ninia relasaun servisu, ninia obrigasaun hasoru governu liuhosi Ministériu Ensinu Superiór. UNPAZ la'ós subordinadu ou ka estrutura, membru estrutura hosi ministériu nian. Relasaun servisu entre instituisaun Universidade da Paz no ministériu durante ne'e la'o ona. Tinan-tinan, Universidade da Paz sempre haruka ou submete relatóriu anuál ba iha Ministériu Ensinu Superiór, lori esplika kondisaun tomak universidade nian, para ministériu bele hatene progresu ne'ebé maka akontese iha universidade, no bele akompaña atividade sira ne'ebé maka la'o iha instituisaun ensinu superiór hotu-hotu. ANAA hanesan instituisaun governu nian, tinan-tinan halo mós avaliasaun akreditasaun ba iha universidade sira, inklui Universidade da Paz. Rezultadu hosi avaliasaun sira-ne'e maka bele hatudu kualidade no kondisaun loloos hosi universidade sira, inklui Universidade da Paz. Avaliasaun ne'e hala'o hosi peritus nasionál no internasionál. Ho kondisaun sira-ne'e hotu maka UNPAZ hato'o ninia lamentasaun no protestu ba ekipa hosi Ministériu Ensinu Superiór ne'ebé mai halo auditoria ou mai halo inspesaun iha Universidade da Paz, maibé la iha karta koñesimentu formál ba iha reitór Universidade da Paz. Governu liuhusi peritus nasionál no internasionál kada tinan sempre halo avaliasaun ba universidade sira, inklui Universidade da Paz. Rezultadu husi avaliasaun ne'e mak hatudu universidade nia performa no kualidade loloos. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.